Dee malɛ, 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 yɛn ɛ diaal ɛ dɔ̱ŋ cɛ ben tɔ. Thaban ɣän cä bi jäny kɛnɛ mɛ. Tɛɛrɛ puɔn mi tɔn mi kam ni yɛ. Thaban ci mɛ cia ŋa̱c pan ɣän nɛ dɔ̱ŋ ci dhɔran yɛ dee ko̱r kä Burɛbiey. Ŋäc yɛn mi la tuɔ after that. Nyɛn. Ŋäc yɛn mi la tuɔ, message mɛ bä ku jɛ kä yɛ yɛn ŋäc kɔn dɔ̱ŋ te raar. Dɔ̱ŋ ci tɔ̱ nɛ kɔn dɔ̱ŋ te kä Africa. But mi ti kä Gambɛla bä, dɔ̱ŋ derɛ wä kä ji̱. Ɛnɔ ko thaban ku kɔn luäni rɔɔdan. Mi ti kä area kuɛ mɔ. Yɛn ciɛ mari diaal kɔn dɔ̱ŋ te raar. Dee yɛn ji̱ Nasir community. Gua̱thni community ni kiɛn diaal dee yɛn kɛ guil. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ thieekɛ, ram mi dɔ̱ŋ thieekɛ ji̱ mɔ. Tɛ report mi cä nɛn ni mi ca jäkä gua̱a̱ mɔ kɛ kui̱ dhɔl i̱ ti dɔ̱ŋ ti ko̱r pan. Ca nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kä moc buɔ̱ɔ̱t. I don't know how many, but cä nɛy ti cuɔp kɛ wäl te wi̱c cä kɛ nɛn. You know, based on report nan cä nɛn ca compile. Nɛy ti dɔ̱ŋ lɛl thieekä gua̱a̱ mi ɛn ka̱n ni thiec, lakin tɛkɛ cä nɛn report mɔ kä cä nɛn bä kä gaari Nuäärɛ kɛl. Report mɔ cä nɛn kä kɛ bä. Kuayɛ lɛ jiö yɛn ciɛ mar kɔn diaal kɔn te raar. Gua̱thni kun ɣöö dee yɛn ji̱ Nasir dee yɛn kɛ guil. Kɛ lat nan dɔ̱ŋ la lät kɔn ni wän. Mi ji̱ ram mi te kä US, mi ji̱ ram mi te kä Canada, mi ŋäc ji̱ Nasir community leadership diɛn kä community diɛn. Diri kɛ guil kɛ ɣöö deal kɛ situation mɔ ɛn tämɛ. Tɛ nɛy ti cä nɛn ti bɛc buɔ̱ɔ̱tkiɛn ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛn te diɛn lor. Ci mi la lat kɔn ni wen wen nɛ. Kɛn dhɔl ma li̱w kɛ mɔ. Li̱w kɛ kɛ kui̱ Nuääri. Ko, for example, ko̱rɛ mɛ ciɛ ko̱rɛ pan. Tukɛ wa tɛɛr jɛ pan dɔ̱ŋ cia yu ŋäc. Ko kɛn ja̱a̱ŋ ɛ mi a lar kɔn. Tämɛ ja̱a̱ŋ ca rɔ bi jɛ wi̱i̱ kiɛɛr kä Burɛbiey. Thilɛ rup thilɛ ŋu. Ɛn tämɛ cɛ kulɛ jɔɔy ɣöö kuan kiɛn kɔn la nööŋ kɛ kɛ, mi kuak la nööŋ kɛ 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 helicopter kiɛ ŋu, I don't know. Cɛ jɔɔy ɣöö nɛnɛ min kulɛ thal kɛ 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 tiec. Kukɛ lɛ la wä, bikɛ wä kɛ maca. Ɛn area mi thia̱k kä jɛn area nan thia̱k kä jɛn area nan tekɛ thi̱n wi̱i̱ kiɛɛr. Kukɛ la wä kua tiec ti kɔn in kun a lɛ cieŋ thi̱n. Kua kɛ la wa dee kɛn ba juaackiɛn wä nööŋ. Ba jɛnkiɛn wä nööŋ. A kɛn ku la bi thal kɛ kɛ tɔ. I̱ ca män wä jiee wini mi kɛn ba ka piny ɛ kɛn. Kä wa mëëdan i̱ bikɛ ci kɔaŋ cuɔr a lɛ jiö na nɛy tɔ kɛn Gatwec, cɔl Gatwec ŋu ɣaari. Ɛnɔ. I̱ bikɛ nɛy tɔ i̱ kɛ wee tɛkɛ mal mi nööŋ kɛ kɛn. Kualɛ kui̱ mal ɛ nööŋ kɛ mɔ. Kualɛ bi dee ni tiec cieŋ kä kap kɛ män piny. Mi jɛn mal ku la mal yɛn ɛnɔmɔ, that's okay. But kɔn nɛy ti kɔn ŋäc kɔn ɛn ɛmɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö cikɛ bek kɛ mal. Bekɛ cärɛ mëë ca lar ɛ kɛn, kɛ ɣöö ca lar ɛ kɛn kɛ lɛpdiɛn. Ɛ ɣöö Nuäär puɔ̱nydɛ bɛ dhil ruac nikɛ thok ja̱a̱ŋni. Whether they like it or not. Kɛ kui̱ ɛmɔ, a jɛn kua dhor Nuääri kua kɛ lɛ dääk kɛn ɔ. A ko̱rɛ panɛ to̱o̱ jɛ, to̱o̱ ti cärkɛ tɔ̱rɔ̱. Kɛ kui̱ ɛmɔ, a dɔ̱ŋ thilɛ mi bä lɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Jiööni yɛ yɛn gaat Nuääri kɔn a dɔ̱ŋ te raan kä US, ti kä Canada, ti kä Australia, kiɛ ti kä Europe. Dhɔl cɛ tekɛ dhɔl ŋuan ni dɔ̱ŋ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä cie mi la kɔn a lat ɛ ɣöö kɛn dhɔl a kɛ ci lɛl ɛ li̱w kɛ ɣöö i̱ ka̱n kɛ naŋ duël wäl. A kual latdan, cie mi ku kɔn a lat, a kual latdan kɔn ɛ di kɔn te raar. Lar ni jɛ yɛn ɛmɔ kärɔadɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Tin kɔn ɛ lar kɛ rɔɔdiɛn kä Jinub di̱i̱t mi. Ciɛ ko̱r but kä yɛ yɛ walɛ. Ɣän thilɛ mi naŋ ɛ thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö tëë nuäärä di̱n yɛn. Tëë nuäärä di̱n jɛn. Mi cɛ jɔɔy ɣöö ci ja̱ŋ lɛ jiɛ ɣöö gal i̱, I mean, ni kä kɔn kɔn nuäärä bä ɣöö canɛ nhɔk ɣöö ɛ jɛn ta̱a̱ nanɛ bi tekɛ kɔn kɛ ja̱ŋ as long as ken dhɔl ɛnɔ. Ɛn ɛ kulɛ li̱w kɛ kä mɔ jɛn ɣöö ka̱n ɛnɔ kɛn. Yɛn ɛ yɛn kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl. Latdä ni ɣöö dhɔl ɛn tämɛ ka ci ben gua̱a̱m i̱ ram mi ci kään ɛ ken ɛ li̱w kä ko̱rɛ pan. A ci lɛl ɛ li̱w kɛ ɣöö thilɛ mi yian kɛ buɔ̱tdɛ. A ci lɛl ɛ li̱w kɛ ɣöö thilɛ mi yian kɛ buɔ̱tdɛ. Kɛ ɣöö mɛ tɛ̈rkɛ kɛn ɔ tɛ̈rkɛ ni ɛ ɣöö lua̱kɛ ni wec nuääri. Kɛ ɣöö pan a puc. Ciɛ mɛ ca la̱r yɛ mɔ ɛ ɣöö ɛmɛ tuɔɔk ɛ ko̱r. Kualɛ wä dee ni cieŋ. I̱ bikɛ bi thal kɛ kɛ bi gaat kulɛ lɔ tëëdi. Ciɛ wee cikɛ gaatkiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛmɛ tekɛ dhorikiɛn ɛn tämɛ tekɛ kä Baliet. Tekɛ kä Gɛl Aciɛl kɛ ɣöö ti diaal ikɛ ŋɔɔk. Ka la wä rɛ cieŋ ni ɛn tämɛ wä kɛ thal kɛ tiec duŋ caapni. Ɛn ɛ la̱tkɛ kɛ rɛy nuääri tɔ̱rɔ̱. But ɛ jɛn tëë canɛ choose.